Si Mayor na mismo ang nagapod tabi. Mayor, marhay na aga tabi. Yo, good morning. Good morning, Tabi. Sa gabo sa mga parantabay sa DCGB. Opo, salamat sa oras tabi, Your tabi double digit na naman kita. 36 duman sa release po nindo na positive sa COVID. And yet nasa GCQ nga ni kita. Pero it seems na gariba kong effective tabi, Mayor. Ano po nagbubuto alamang sa hururo nindo sa local IATF kung igwa kita ning plano na arugon sa ginubatan halos gabos na barangay pinag-lockdown tabi, Mayor? Alam mo, Pio, ibang karakteristik kaya. Siyempre, digibag ang sentro kang commerce. No? Siyempre, kaya may konsultaon ta dapat ang BIATF, so Bicol Interagency, bako lang local task force. Ang paggibo po kay mga lockdown, mga granular lockdown, kaya may coordination. Now, digdi po sa Legazpi ngunyan, ang satuyang nahiling ang mga cases ta, iba't ibang lugar na. No? Kaya, pigadalan mi ngunyan, kung arin ang dapat ta ng mga barangay, kaday man pwedeng kabos, no? Na day man kikaso. Siyempre, maalarma man ng ibang mga barangay na day man cases. Kaya po ngunyan, adalan mi kabos sa nagasentro ngunyan ang mga kaso. Lamban po ba, sa mga opisina. Kadaklang ngunyan sa opisina. Then sa mga malls, dahil kita masyadong report sa ngunyan, naging effective man siguro sa pag-vaccine ta. So kadaklan ta po sa barangay. So ini po ang pigadalan mi ngunyan. Kasi based naman sa pinaluwas kang BIATF o ang kan IATF mismo, ang buong probinsya kang Albay is under GCQ. Now, kung magkakaigwa kita ki mga ibang gigibuhon o ibang sa classification, ma-adapt kita ki mas alangkaw kay puhan papa-aprobante ini. No? Halimbawa, ining gibuon tang lockdown abo sa ginubatan, dapat case-to-case basis ini, Pio. Now, maurulit kami taod-taod, mapaapod ako, tapi padalan ko muna sukon sa inining mga kadaklan ng mga cases. Then mapaluwas po kami, of course, with the concurrent, siyempre, papaaramin sa BIATF. Iyan. So the latest talaga, Mayor, is bagong development, talagang pig-aadalan na nindo, mapaapod na ka muna yung pagtiripon, pinpointing na ang barangay na posibleng i-lockdown, pero bako gabos, so mga barangay lang na prevalent ang cases na tabi, Mayor? Yes, sa kami mga barangay kita na bako gabos, may bisarong purok. Pero bako yung karaw-karaw, Pio, dapat pag di mo pinaruluwas yung Pio, dapat suportahan ta yan. Dapat suportado yung gobyerno. Kaya nga ni, kay Juan, pag nagpaluwas kita, nakaplano ka, boss. Bako sa na basta mag-declare. Talagang ang tao, mas lalong na kukuha na mo yan, Pio, ang tao, no? Mga malibong na ang payo. Siyempre, sige-sige ang vaccine ta, alagay yaon sa mga cases. Kaya, gilag taman sa tamang konteksto, no? Halimbawa, ining sarong purok, i-lockdown ta, siyempre, dahil makatrabaho yan. Siyempre, mahagad yan kung anong assistance ang gobyerno. Yan ang saro sa mga concern ningon yan, sa mga lockdowns. Ipo, taan kung paano, Mayor, duman sa satuya, so mga nag-obserbar, baka something is on the loose, igwa kita ning loose end man na daigayod na hihiling sa naman na despite na sa GCQ nagbabakuna, it keeps on coming back, nag-spiral up na naman, 36. So baka ang iba nagkakunya baka ngaya to the point na unin na nga ni maadal na kamo kun rin ng mga barangay purok or granular lockdown tabi, Mayor. O so aram mo baga gawon ko yan. Ang sarap sa na-analysar ni Pio. Sa mga dati, ang mga nag-positive ali sa contact trace kadaklan. Opo. Ngunyan, Pio, ang mga cases tangon yan, kadaklan, kabanga, mga new cases. Kaya alarming talaga. Kaya yung nga niyang pagsabi na under GCQ sa mga parks o sa mga ining mga irinuman, tayo ang talagang nag-spike yung mga cases. No? Dahil talang aram yan, pag-uli ta, dahulong kititamaan kan. Siyempre, after niya 7 days or after 5 days, marami naluwas ang mga cases ta. Opo. Hugutom ko lang tabi, Mayor, sa tinaramo na alarming nata bako na nga ni sa contact trace kundi may mga bagong siging ruluwas. Yeah. Ay, nako. Actually kahapon na Pio, nahiling ko may mga pamilya mismo kaibanan sa mga aki, no?
pero di na mamatian kan mga ibatang katugangan ang sitwasyon ta. Ang nangyayari ngunyan, Pio, ang ibang mga pamilya, ang ibang mga katugangan, dawa sa mga pigapost ng mga cases, although talagang medyo, sabi ko nga ni, delikado kitang maray sa mga post ko, ang ibang mga tao ta, ang thinking na, so kansya indang tigigibo, negosyo, trabaho, which is, I think, we have to do something. No? Kaya, Pio, sa ngunyan, mapaapod kita ka emergency meeting para adalan mi talaga ini kung ano, and dapat preparado man ang local government of Legazpi. No? So rest assured that whatever decision, siyempre papaapod mi ang mga barangay, imimit ningo na para maaraman ta pag nindaang gigibuhon in case na mag-declare na kita mga granular lockdowns. Okay, so this is the breaking news na ma-emergency Yes, meeting na kamutabi, Mayor, emergency meeting na ngunyan. And Local task force. local task muna force. kami. Opo. Then at most, noorin ka mo mapaluwas tabi ka na abiso. As soon as possible. Kung makakuha kami, then i-relay mi ni after the local task force, i-meeting mi ang mga birds sa mga barangay health Iyo, emergency opo. response team. Itepon, maraman ninda. Ang bawa ngayon, ano ang detalye? Kasi di pwede na basta mag-order kami na DRM campers. Useless yan, Pio. Dahil man yan. Baka disorganized yan. Then of course, sa mga government agencies man, dahil na pag akong authority ang mayor, kaya they have to police their own rank sa mga national government. So lalawagan mi ang mga establishment. Kaya we will also coordinate doon man sa mga establishments and sa mga opisina. Which ilikon mi muna kung sa'yo nag-crop up yung mga cases. Iyo po. So kung anong development tabi, Mayor, ing-ingan mo naman ako, siring ka so pag-apon mo tabi. sa ko. Yes, So, tabi. so pagsakat mo duman sa provincial election office, You can get see. sabi mo baga sa ko, mahihiling mo sa naan. Nahiling ko man na ganuto ka naman sa itaas. Pero Pio, siguro sa may pano, dahil ako nakaka-discuss, marikata nga ng problema. Siguro one of these days, Pio, at least makapag-ulit, bawal pamambag. Magbawal mga Pio magparalive ng sabaray na ang dahil kitang, kaya nag-iibitar man ako ta. May mga rules and regulation kasi ngunyan, Pio, kami mga nagparal ki kandidato. No? May mga prohibitions. So, sana po masabutan ta na kaya kan oras kang pag-file, nag-press con kita para sa raruan lang. Then, hopefully, nakapaabot man itong mensahe ko sa mga katugangan ta. Opo. Sige tabi, Mayor. So, ididisiminar ko yung breaking news na Salamat, emergency Tabi. meeting na Salamat, kamo tabi. Salamat. Sige. Thank you so much. Mga tugang, si Honorable Mayor Noel Rosal Can Legazpi. So, that's the breaking news, ha? Mapaapod na todos. Emergency meeting. Si Mayor Noel Rosal sa local task force digdi sa Legazpi kan COVID-19. Pag-uurunayan na, ining sa tuyang sitwasyon kan COVID,